Aphrangsi kardom neli YouTube langbom atum aphan, pini ilitum kachethan ponji lake kedamtang pen tame PGR VGR alam chesong bom vangbomlo, lasi alanglitum fail det pu alam si paklanglo, lapen non ako chesong pon tangte lahai alam than pon nang, lapen ethanol pu la jasemet petrol pen kemix la non along gari keheno dopik, anke lahai ta isi itum kachere mek aphan itum chethan pon nang. Lasi non chethan pon nang la itum PGR VGR along alam aputhak, penang an ke tharlilo tema, kachesong adim, kachesong ateng pen kachethak adim papleng. Lasi la Borong Komaji along atum pusitame la mondil alangtum kardom arnam ahem abang palomkok pen puthot kepangrai pen ako akaprek kekim thuji pu alam si kepangdak pon do pulosi. Lata apor si chinipo ko-an ahok lone. Sitame ilitum non rat atum thang thekthedet atum pusitame ilitum kamatha abangke jasemet ilitum ta mathadun nangkok. Kopi apot ma pute ajo adap kachetong nang mate kachingki nang kachethan nang. Chingchang aso pen pute itum rat atum henlo, itum public itum henlo. Kethe keding itum pen ke bang kachingki ni akam ta kom-ol pen apor mata ave. Iliphan ta apor ave lapen bahan ta apor ave. Sitame ilitum rong aso atum ke tovar damji, di jirlo phirlo damji. Lasonsi kaprek kaprek alam chelong-ipo, akhei pen akhei kaprek ajok. Pon itum chetontepo, ason ason a-problem do-i rere. Lata isonlo. Lapen haladak alongle sitame jongsi angtan pen kedo atum jongsi dolong pulote dak kedo atum tame dodamdet si kemelo. Isi ilitum ke matha nangkokpo. Athe an pen akhei lo kevang atum si dolong pute ilitum tame acher tame khikep si dak dodun nangkokpo. Ihin pen abang ke di. Lasi jongsi kedolongle aron ne pathiklo pute bang ta padolong nanglo. Ili sitame dun dun na lale he. Lasi ilitum non ke kachesong apor vangthu-et-lo. Labangso PGR VGR kachesong pen penang atum ke apran kedam atum dolo. Sitame asai ke kechun pamelo pu ikali la. Ilitum aphan kedamtang name theklonglo. Itum North East mate dak Assam, Karbi pen lason aphan abangke go back pu ta nangpi tanglo. Lasi lang latum akhei ke isi jitu ason. Alangtum khei dapik lapen chan dapik. Lapu an. Lapen bitu atum kedo adim ke kopine api jongsi chilotlo pulote haladak kedo pu Humnampur ke latum ekat ke adim arkok lorni, ingni lorni, la-an nangpi ke halaso bitu kat ke. Thik. Latum ilitum lapu ekbar Humnampur abitu ke latum ke ingvai prungpo alonso prajam jampo nangchingrumji ke dak thotlo. Lasi latum akhei sitame lasonlo. Eviction, eviction pamate ma, sita latum amonit abang akap amethang adet chedam-etlo ma pu kali, dak along masi ilong ihor lut sulak isi. Ya, pujan, lasi. Lason mang na kali derang pu pule he. Tangka poisa jongsi itum patherong, emethang chipaduk padikre ma tangka poisa chochiret, akiyo e tangka misi ar iret. Pulo tangte itum alongle philang abang ke nahok bompo, pon bompo. Lasi tangka poisa nangji tema, sita emethang pen kachepaduk atangka abangsi ilitum chu-i nangpo, mate pirthe dodun-i nangpo. Jongsi joike bang nangpilok hanglok, halason atangka pensi ilitum kachepareng midun, kacheparamdun, di, lason pulo tangte ilitum aphan, mo iphrang aphan akethenei akesung dopo. Lapen lahai kesung itum chetong chepchetji, keduk atum tahai mantuni, keplang atum tahai mantuni, thang chepue the, the bang ta amonit nang-ongbom, akhei nang-ongbomlo pute, alanglitum tame aning kachethe thai dopo. Bang ko-an ma ke-ong atum ta la-an amonit do pu halabangso alam kekenji tang alanglitum tame hala dak Kheroni along ang tame di. Lasi alanglitum aphan armung dak kepakomji aphan, alanglitum aphan aphai kepakomji aphan abangke itum non pensi kenangsot kedolo. Lang selet nangkok aphan kali he. Sitame ilitum sitame methang adet, methang akhei kerengji aphan pute akaprek akhei pen chingvui jam hedi, penang pinung rengdun-e, khei aso atum ke. Athema itum ke thedung thedung akam klem un-e mati. prekjak prekjak akam klem ke, laso apotsi ilitum alanglitum pen akachere ta kenangsot dokok. Lalo ilitum monit ke monit hiyan saidelo tema, sitame hala akapamatha abang ke paprekjam alam do. Lasi ilitum kadokave neme choningri nangpo council kachari atum sitame, alanglitum ke problem o-edet tahai, bang ke patta sota ok ke ready choklapji. Sitame ilitum rong rup arlo kedo atum ke patta ave, mane te keduk thektik chojorpo angke. Methang Karbi hiyan tame alongle abang nam un-e atum ta do-i di, mate alongle aning dokde atum ta do-i, ta bang akhei tame pu kalilo. Ayong sa alongle a-plan lo mate athroi longlo, lo tangte alanglitum longle tengvai o-e lapu ja. Lasi alanglitum aphan bondok kepi pen chenglok, kejor pen chenglok, lapen arlosomar atum kachingki chethan pen chenglok, halahai abang ke ilitum pang-ar nangpo. Lalo kali pulo tangte mo thang ko-an ajak keding kedoji ke akesung saide pu itum kachetong nang. Lalo he, lasi ilitum aphrang ningkan pharo pharo nanglele aphrang ilitum non pen helo kachiri joning ke. Lasi PGR VGR ke puchot kalilo, itum illegal pen latum nangkedo-an adim abang ke alangtum aphan tharli nangpo pusi nelihin pen thang thekthedet sitame choningri damlo. Athema mo Karbi Karbak aso atum virdetji lason pulo tangte ajak keding ke ilitum akhei aphan ke bang ke bapnim salon rek ta ave nangmatha lapu ja. Lasi lalo labang ke lapen hala jangthu alam aputhak asap chethan pu pinang. Non malom jangthu pulo tangte halaso ethanol ne pine jangthu pen kimix ajok penang an gari engine henono. Lasi BOC damlo pulo tangte isi a-first jangthu test si kemeji ilitum jangthu chelang nangji. Athe nangli gari condition mesen pensi ne heno pidak tahai. Thang guarantee ave. Non malom laso abang kehungpik tanglo, social media along viral tanglo. Nangso jangthu nangklang pen. Pulo tangte nangli gari akimi lang, nangsi ken kecheng lang, ken menmen engine problem det pulo tangte itum dak ko-an one kepaduk tangka ta dak pen nahok lipo. Lasi jangthu kethai along ilitum kedamtang pen ta dhora ralo, konane ke lang do-o, konane ke de jangthu abang komhek po lang pong mena. Mate ajangthu kethai liter isi adim ta pakom chet lapuson son do-o. Lasi lahai sitame ilitum nahok le jangthu thai pusitame ilitum chelang pame pame nangji. Lasi isi pachini lahai. Lapen ison abang ke itum abongso atum aphanlo, Karbipi aphan, Karbi atum amat pusi pu, osomar banghini aphan ne pipon chek pu. Labangso alam itum asap dak piyot dong kethan pon chom nang. Ilitum a-Karbi atum sitame non ke prekjam prekjam akheno asai keklem atum jutanglo. Halason along ilitum kachiri nangji kenangsot. Keklem atum lapen hala rong ngurup kedo atum. Penang atum ke ako ko ateng chiten kok, konte aphrang phrang ateng chiten kokpo, osomar aphan ta bikang rui. Titi ahok aphrang ke lapu-an monit keheno emethang amonit angbong ta kom lapen bang amonit tame kom. Sitame non ke pu kalidetlo, ilitum kopi pusi lahai, ilitum amonit amat ta akheno asai klemte titi ma pulo tangte lata ison arlion thedung do. Itum bang akhei pen kachechini pen ta isi arlion do. Athe bang akhei akeheno keklem thekdun long pen, charlidun pen, pajirpodun pen, pajirpidun pen, hadak pen ta isi akheno ketan do. Lasi akheno asai an pulo tangte ilitum halason along pen nami kiri nangji. Kali pulo tangte nangli future mate nangli family aphan anta akachechak dokokpo. Pini komatne ilitum a-Karbi angbong pen akheno asai klembom atum do pulo tangte nanglitum ning chelarsi kemelo. Mane oson ke kidnap, komane abi abo kanghu, kaprek kaprek ahem kelut lahai abang ke ilitum ingtonsi kemeji. Menmen le un-edet tame nangtum un-an ke lason asai keklem kledetji aphansi achoningrilo. Athe ilitum amonit keduk saide, keduk atumsi ke-ong. Klemji nangning hangdet pulo tangte bang akhei ko-an ane keplang do klem nangmo. Sitame itum amonit atum konlo arpong kehok. Hem inghan kevit atumsi aphai ke-ong. Halason hem ke nanglitum inghu dam ta thangta avelo. Alanglitum mo kesung keboi ahut kechelang, kecho kejun aphansi hatum la-ansi dochot. Hala anta nanglitum ihu ponpidet pulo tangte alangtum akai kosonsi kereng thekpo di. Lasi chonghuver mate sai lang choklemver atum an aphan sitame methang Karbi atum dokok pulo tangte, nangtum laso video theklong pulotangte nangtum ning chiroi pen methang amonit ahem an abangke nangtum pelongpo pusi ning thelo lapen choningri iklo. Lasi video abang ne la-ansi ingtonpon kokpo, mo akaprek thanpon chupam na, dome thakme, kardom.